Pangempon Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek, linggih Ida Betara Empu Gana, ring Desa Punduk Dawa Klungkung, ngamargiang upacara melasti ka Segara Goa Lawah. Pamargin puniki pinaka edan karya pujawali sane kamargiang nyabran ngenem sasih. Upacara melasti kadulurin antuk nedunin pratima saking Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek linggih Ida Betara Empu Gana ring Desa Punduk Dawa Klungkung. Selanturnyane, pratima Ida Betara kairing olih panyatusan pangempon miwah semeton Pasek saking samian kabupaten kota sajebag Bali, nyujur Segara Goa Lawah sane dohipun 3 kilometer. Sasampun rauh ring Segara Goa Lawah, raris kaaturan pulapali upacara, antuk selanturnyane samian pratima tedun nyujur segara sane pinaka cihna panyucian. Ida Pandita Empu Dwi Jaya Daksa Diana saking Griya Balada Nusa Penida Klungkung nlatarang, upacara melasti inggih punika upacara sane kamargiang antuk nyuciang pralingga Ida Betara saha mapinunas tirta amerta sane pacang kaanggen ring sajeroning pamargin puncak pujawali Ida Betara lelangit nemonin rahina pamacekan agung. Upacara melasti kapuput olih limang diri sulinggih saking limang kabupaten ring Bali, saha taler karauhin saking Pura Paibon miwah Panti Pasek sajebag Bali. Pamargi pelastian puniki, Ida Betara lingsir ring kalih Ida Betara lelangit duene, kairing antuk dadia Panti Paibon Pasek sajebag Bali, indik ngamargiang yadnya pelastian kantos rahina benjang kawentenan pujawalin Ida Betara, rahina pamacekan agung. I Nyoman Putra Suarjana, Manggala Prawartaka Karya maosang, pamargin upacara pujawali sakadi puniki raja kamargiang nyabran ngenem sasih. Paiketannyane taler mapangapti majeng semeton Pasek antuk sida pedek tangkil ngaturang bakti. Mantuka ring Ida Dane para semeton manggotra sareng sami, sapamargin Ida Betara katurang piodalan, yan sida wenten galah, durusang aturang pangubakti sebagai bagian untuk meningkatkan sarda bakta kita sebagai damuh Ida Betara, Betara Kawitan, sane malinggih ring Pura Punduk Dawa. Asapunika taler I Wayan Sudiarsa pinaka Ketua Mahagotra Sanak Saptarsi MGPSSR Kabupaten Klungkung miwah I Gede Pawana Ketua MGPSSR Karangasem dahat nyokong ring sajeroning pamargin upacara pujawali sane kalaksanayang nenten wantah antuk nincapang srada bakti majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, leluhur wiadin kawitan, nanging taler antuk nincapang pasikian pantaraning pasemetonan Pasek. Hari-hari ini adalah upacara pujawali yang keenam dari Pura Penataran Agung Catur Parahyangan Ratu Pasek Linggih Ida Betara Empu Gana di Punduk Dawa yang keenam. Nah, tentang piodalan ini dilaksanakan rutin setiap 6 bulan, yaitu setiap rahina Soma wuku Kuningan atau Pemacekan Agung. Pamargin dudonan karya pujawali inucap sampun kakawitin daweg tanggal 14 Januari warsa 2020 antuk nglaksanayang upacara melaspas pamiosan miwah negtegang daging. Kalanturang antuk upacara nunas tirta ring Pura Parahyangan Catur Pasek. Puncak karya kamargiang ring tanggal 24 Februari nemonin pamacekan agung rahinane mangkin. Sasampun pamargin puncak pujawali, kamargiang upacara panganyar olih Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi saking suang-suang kabupaten kota sajebag Bali. Karya pujawali pacang kasineb ring tanggal 1 Maret antuk ngamargiang upacara panganyar miwah panyineban olih MGPSSR Kabupaten Karangasem miwah Klungkung. Ngiring kremba taler kantos panyineb Ida Betara ring galah tanggal 1 puniki. Ngiring sareng-sareng semeton sajebag Bali nyumpang tangan kalih maka bukti iraga guyuh ring semeton bakti ring Ida Betara Kawitan. Riasa miwah Dewa Krisna.